Amasan phat pha phat a eipeh Pathen chu thangvah in um hen lang. Tun phat a ikihoulimpi diu hi ama hi ahi. Golpa, namin eihin seipeh, lungset tah in neihin seipeh o. Henge, kamin Ngambom ahi, Sinai Veng a kona hung kahi. Apha e, khatvei chibai kibol nate. Tunia ikihoulim lhon ding hi nu le pa thungai ahi. Ahile thukhat nung pai tange. Henge, eidong o. Tulai a chapang hon Shekhar, supari neo hi pha nasah em? Geldoh la vang pha kasapoi. Hiche ho jeh a hi dammona jat jat hung doh ahi. Adih e, nasei chu adih mong mong e. Golpa, ipi dinga Shekhar khamna thei ho ahi, iloi hon aneh neh jeng ham? Amahon aphat lou hi ahet lou ahi dan, ahi dan. Kanu kapa kangailu e tia, chon ho vangin pha kasapoi. Ken nang vang kadei him him poi. Kei vangin kaloi ho aneh ho hi nehsah lou ding kati ahi. Apha e, naloi ho jouse seipeh teitei. Inu ten ingailut leu, aneh in ti ho vang ineh lou diu ahi. Ken thil khat kahung sei thei ding ham? Henge, sei o. Kei vang inu ipa ten bu le me einehsah uva le, kei vang lhingset kasei e. Chule, eiho din, jeh in inu le ipa ten genthei athoh uve. Asei dih mong mong e. Nu le pa te ilhahsam sah lou diu ahi. Amaho alhahsam leu eiho idam thei lou diu ahi. Golpa, chuteng nu le pa te koma sum thum thum einga u dih nasah em? Dih kasapoi. School fee ho jong, sangkhol ho jong eichohpeh uva, ken tuma chu ka demand ding. Apha e, nalunggel ahoi behseh jeng e. Kahin kipapi val e. School fee jong atam tan, kei vang nu le pa te kavet le kalung ase e. Hijeh a hi imacha kasei nom pon, bu le me einehsah le lhingset kasah e. Hijeh a chu eihon nu le pa lung ihol uva thupi pen ahi. Adih mong mong e, kei lunggel jong hichu ahi. Dukan a thil kijo ho ineh neh sang uva, bu a neh a ineh leu phajo ahi. Thil thenglou ho iha neh sang uva, eiho dinga pha chu bu le me ahi. Golpa, inu le ipa ten biri le sada abom hi pha nasah em? Kaphatsah poi, kanu kapa neh ding jong kadei poi. Apha e, inu ipa ten chu chu neh ding jong kadei poi. Golpa, nang vang lunggel ahoi mong mong e. Golpa, eiho Christian hijeh un inu le pa thu ingai diu hi athupi ahi. Adih e, leiset a insot dinga jong inu le ipa te thu ngai ding ahi. Golpa, einin vang pan mai tin, iloi ho jouse nehsah lou ding ahitai. Hijeh a chu inu le pa thu ngai ding jeh in Pathen kom in tao jing hite. Inu le ipa lunghan hi damsotna ahipoi. Kei vang khamna thei popo hi kadei lou in ahi. Chule dammona nisa tahtah hi po ahi. Adih e, nu le pa thungaina keu hi anom e. Naphat lutah eipeh jeh in kakipah e. Kei jong kakipah e. Ave ho jouse jong phatchomna in nei cheh ute. Kaloi kagol cheng ho jong nu le pa thungaina in nei cheh ute. Pathen in iphat mun eisom intin, akit teng jongle kihoukhom nei kit ute. Ikimu kit kah uvin, damsel in, bye bye.